Ta ser bisa ku minister no ta pone minister su plannan riba papel, nada zwart op wit i kada biaha ta kambia di plan. Mirando bèk den e 3 aña, kasi 4 aña ku minister a sinta komo minister di enseñansa, kiko minister por kontestá riba e hendenan ku ta tin e ponensia akinan? Wel, mi ta kere mi ta un di e promé ministernan ku ta goberná a base di un plan stratégiko di 10 aña, ta PEN 2030. Tur desishon ku mi tuma ta relatá ku PEN 2030, ke men no ta desishonnan ad hoc. I no ta desishonnan ku mi por kambia pasobra nos tin un plan stratégiko ku nos ta ehekutá. I si bo wak berdat e kantidat di proyektonan ku ta andando di inovashon i otro proyektonan di enseñansa, pa 3 aña, en berdat ta enorme e eksploshon di proyektonan ku ta andando i p'esei mi ta kere ku hopi hende ora ta bisa si, pero ta demasiado hopi eigenlijk pa un periodo asina kòrtiku. I en bes di mira ku tin un plan stratégiko ku ta eksigí pa bin ku tur e proyektonan aki pasobra ta nesesario. Nos sistema di enseñansa e resultadonan no ta di gaba. Anto, bo por hasi dos kos, bo por keda pòmp plaka i bo ta haya e mesun resultado pober ei, òf bo ta bisa ban sali for di e sistema, bin ku proyektonan nobo, hasi algu diferente pa por haya resultadonan diferente.